Үтүө күнүнэн, мин аатым Кириллина Авелия, Асториям аата Кит уонна Таба, Чукча остуоруйата. Байҕал кытыытынан таба дьаарбайа сырыттаҕына, ууттан киит хаһытаабыт: «Эй, таба, күрэстэһиэх эрэ, хайбыт күүстээҕэй, эн дуу, мин дуу?» «Чээ, чээ, күрэстэһиэххэ» диэбит таба. Таба отунан өтүөрүммүт, киит муора үүнэйилэринэн быаларын холбуу баайбыттар, таба өтүүтүн санныгар эрийэ бырахпыт, киит кутургар бааммыт, тардыспыттар, киит ууга суспут таба тундраҕа. Киит кутуругунан ууну лаһый да лаһый, ууну ыһахтаа да ыһахтаа. Таба тобугар диэри сиргэ батары түһэн, иннин диэки дьүкүй да дьүкүй. Бэриммэт, эмискэ быалара быһа барбат доо! Киит байҕал түгэҕэр баар буола түһэр, таба ыраах тундраҕа эһиллэн хаалар. Онтон ыла таба киити кытта ыалласпат.